Non ke alangli sabura aphansi neli arju ponpo. Alangli hem lapuson akeso thek ponlonglo, alangli keso ketirok penang an arji dinglo pusi sabura pen neliphan birta nangpalelo. Labangso ateng pensi neli thekthedet sitame, labangso a-oso aphansi kelangji aphan vanglo. Te non alangli sabura do pusi alangli pen nelitum chihut chiputpo, labangso keso koson pensi kepholok, lapen labangso oso ko-an aningkan pensi akeso, labangso paralyze akeso kelong, labangso aphuthaksi neli alangtum pen chihut chiputpo. Tangte phu, nangliphan karju pon alamthe ke lapenlo, labangso non kesodet abang alangli komantu pensi labangso keso longlo? Labangso oso keso prai ningkan pho an bak dolo. Mane ave akheng kehingno, paralyze keso lo isi matha dam mate lang dam pulote. Sitame labangso oso nelitum keduk pen ajok kachelangji atovar mate avar sai sitame avedetlo. Lapen apar sitame nelitum hospital lahai keponji aphanta Diploma havar pen hathoi an keponji abang kave pen ajok kechelang thekthedetlo. Sitame oso ke lapusi arni arni ta keso sitame bat bomlo, ahir tang pon bomlo. Labangso pen ajoksi oso pupu sitame veng nangji pu kematha pen ajoksi nelitum Dolamara havar sitame inut banghini si kelang thek abang do pusonsi nelitum birta longsi nelitum phalo. Si non nelitum along kevang he lalo. Doctor Solomon Engleng si alangli heloving pen sitame chepaduksi neli hem nanghumri vanglo. Si alangli non se lang pon bomlo. Si labangso oso keme, phai keme det tahai pusonsi ning chethelo. Si non alangli biji saline kadokave sitame kepi ponji aphansi ready lo. Labangso biji saline kepi pen ajok non asap-o kekom ason ke dolo. Puvoiphit sitame ansose keme pon bomji aphan abang ke nelitum mathalo, sitame nelitum arideng tangka poisa kave keduk pen ajoksi la-an medet an pu abang kachelang ponji aphan abang ke akesung dokokpo, pen chelang pon thekthedet tahaipo. Tangte labangso aphuthak dak Karbi Anglong ilitum Duarbagori EM Richard Tokbi do. Tangte alangliphansi nanglitum vote pini ne pibomlo ke ne? Oh, kalang lo. Tangte alangli area si purilo ke ne? Oh, kalang. Tangte alangliphan labangso Karbi Anglong non EM Richard Tokbi alangli kemethang a-constituency lo pusi. Lapen aparta Doctor Tuliram Ronghang Karbi Anglong ke alangli henlo, alangli dolo. Tangte alanglitum banghini aphan la Karbi Anglong keja non dak Duarbagori EM Richard Tokbi lapen Tuliram Ronghang aphan nangli ahin pen kopilo kachiningriji, labangso message alangliphan kipiji nangli ahin pen kopilo? Nangrap tha pusi puji ma mate kosonlo? Tangte sorkar pen akerap nanglitum labangso keso aphan pine pine lapuson kelong pon dolo ma? Avela, sorkar pen kerap aphan abang ke nelitum ta arjulong bomlo. Lapen ke Plain District ke bang akhei aphan sitame lasonsi chipi pon bomlo. Sita non, sita avela. Sitame non nelitum kedo adim abang ke neli hem oso keso sitame la longdundelang, aphan sitame avelang. Lahai nelitum thangta mane longdunde pinlang. Tangte la non lahai si kechelangji aphan CM do, dak EM do, tangte Richard Tokbi aphan nangli ahin pen kopilo labangso puji, nangrap tha pusi puji ma ba kopisi nangli alangli ahin aphan kachiningriji ning ha? Lalo neli isi lang amlo pute Tokbi hiang. Oh, kalang lo. Lalo neli kachiningri kangtung abang lalo. Athema nelitum ke alangli area si parlo ponlo, pen alangliphansi nelitum ke vote sitame pi pon bomlo. Apotsi neli ahin pen kachiningri kangtung lalo, nelitum la chepado inglong arlok pen sitame vote kejokdun ke nelitum Dering polling si puri pahelopik. Sitame alangli hai nangji, mate inut arleng kethe ma nangji pu ajoksi nelitum sitame chepadoksi lo pak ave sitame vote pidunlo. Apotsi labangso vote kepidun pen neliphan tame asap-o labangso oso keso aphuthak nangrap asonte mesenji pusi neli Richard Tokbi aphan sitame chiningrilo. Lapen apar sitame council along jitu non akethe kedinglo, Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame neli chiningrilo he. Jasemet neliphan nanglang pon asonte pu ajalo. Lahenlo, Karbi Anglong kethe keding lapen aparta akhei Doctor Tuliram Ronghang, Council kachari, lapen aparta EM Richard Tokbi, alanglitum aphan sitame neli ahin pen sitame chiningrilo. Bangso oso ke alangli penang an keso arji dinglo. Sitame labangso alanglitum akhei adat kavedet pen ajok doctor kemesen adim kachelangji aphan longle thekthedetlo, lapen pon thekthedetlo. Lasi kedamtang ahopta apor neliphan birta nangpalelo. Alanglitum vangtha nangchoningrilo, neli vangve pulo. La-an kehelo apirthe ke dam vangve pusi neli alangtum aphan pulo sitame alangtum nangchoningripik pen ajok neli thang kalidet, det sitame la-an atok ano sitame neli vang nangkoklo. Lapen alangliphan biji saline alangphan pipon pen alanglitum non nangthanlo, kimi angthek si chetheklonglo pu. Non alangli asapsup thurunlo ma, lapen lason phesap pini ne ba latrine pini ne amethang damlo ma non ke? Non abang lapu jenten mane ahut pen thondun nang, sitame jenten pu biji saline endet pen ajok asap latrine punon ma phisap kuri punon sitame kengkok kengkak sitame amethang jenten dam kedam unlo. Sitame la-an kemepik ke kali la. Kalang. To. Tangte choningri parpiklo, alangli non asap asup me muchotlo. Lasi ansi keme thekji aphan, kemesen a-doctor along kepon thekji aphan, akehai EM Richard Tokbi aphan sitame Duarbagorilo, nangli methang area lo apotsi, nangli alangliphan ingjinso ra rap tha pusi neli ahin pen sitame, nangliphan sitame choningrilo. Lasi alanglitum kedo adim lake Diplumuk. Diplumuk, Diplumuk arong Kangburang, ke Kangburang Ingti arong. Kangburang Ingti arong. Diplumuk Kangburang Ingti arong alanglitum arong ke lahenlo. Lasi neli ahin pen pini apor Karbi Anglong keja atum aphan kepaklang mate kepachini alamthe ke lapu-an henlo. Kardom.